Mikið fatlaður maður hefur verið vistaður á réttargeðdeildin á Kleppi í 4 ár án allrar nauðsynlegrar þjónustu. Hann var sýknaður af líkamsárás 2018 og metinn ósakhæfur. Ættingjar og yfirlæknir segja brotið sé gegn mannréttindum hans. Úrslitaleikur Evrópumótsins í knattspyrnu hófst núna klukkan 7 en hann hefur verið beðið með mikilli eftirvæntingu. Íslendingur búsettur í Lundunum segist aldrei hafa séð Breta ánægðari en nú. Umferðum Keflavíkurflugvöll hefur tekið heljarstökk milli mánaða. Mjög margir farþegar hafa farið völlinn síðustu vikur og fjöldin veldur töfum vegna vottorða og COVID-prófa. 2 slökkviliðsmenn létust í baráttu við skógarelda á vesturströnd Bandaríkjanna í dag. Mikil hitabylgja hefur magnað upp eldana. Sviðstjóri Þjóðskóga segir eðlilegt að sterkar skoðanir ríki um skógrækt því hún breyti landslagi. Skoðanakannanir sýni að meiri hluti þjóðarinnar vilji meira skóglendi. Gott kvöld. Ríflega 30 karlmaður með alvarlegan heilaskaða hefur verið vistaður á réttargeðdeild frá árinu 2017 þrátt fyrir að úrræðið sé metið algjörlega óhæft fyrir hann. Ættingjar mannsins og yfirlæknir segja þetta mannréttindabrot. Hann fékk hvorki að fara í jarðarför frænda síns né til móður sinnar á aðfangadag. Maðurinn fæddur 1989 og 6 ára gamall fékk hann alvarlega heilabólgu og flogaveiki og fór svo 18 ára í stóra heilaskurðaðgerð í Boston. Hann kom alltaf á sumrin í heimsókn og bara mjög viðkunnalegur og alltaf gaman að fá hann og bara mikið í gangi hjá honum, vildi alltaf vera að vinna og vera að gera eitthvað. Og maður tók alveg eftir í að hann ekki kannski með alveg þroskan á við það að vera hvað 10 árum eldri en ég. Haustið 2017 var maðurinn dæmdur fyrir sérstaklega hættulega líkamsárás sem gæti varðað 16 ára fangelsi hjá sakhæfum manni. Hann skar mann í andlitið og þótti hending að ekki fór verð. Maðurinn bjóð þá einn án allrar gæslu og þjónustu. Mat geðlæknis að maðurinn verulega vanþroskaður andlega sem stafar meðal annars af mikilli greindarskerðingu, endurteknum flogum og mikilli lyfjameðferð. Auk þess hafi hluti framheilans sem stjórnar dómgrind og hegðun verið fjarlægður í skurðaðgerðinni í Boston. Í dómnum segir að maðurinn gerir sér ekki grein fyrir ástandi sínu né verknæðinum. Gæsluvarðhald yrði honum verulega íþyngjandi. Hann metinn alls ófær að stjórna gerðum sínum og nauðsynlegt að tryggja að hann gangi ekki laus. Lögregla taldi hann hættulegan umhverfi sínu. Manninum var gert að sæta vistun á viðeigandi stofnun til 28. september 2017 sem varð réttar geðdeildin á Kleppi og þar hann enn 4 árum síðar. Úrskurðurinn hefur verið framlengdur 7 sinnum á þessu tímabili. Hann hafði aldrei átt að vera í þeim aðstæðum sem uppkomu til þess að nefnda henn á réttar geðdeild og fyrir utan það að hann ná ekkert erindi inn á réttargeðdeild og svo þjónusta sem að hann þarf að fá ekki búin á réttargeðdeild þá sjúkraþjálfun, iðjuþjálfun, mögulega kannski þroskaþjálfun. Ég kom að heimsækjan og hann var örugglega orðið svona eitt að skjóta 40 kílóum léttari og bara ekki líkur sjálfum sér að sjá þannig. Og hann var alltaf að hafa gaman að sýna hvað hann væri sterkur sko, hann geti gert alla hluti og lyft þungum steinum í sveitinni og svona sína sig og þú ert ekki að labba inn og hitta þann karakter. Yfirlæknir á deildinni segir lítil spata að vænta og að vista mannin á réttargeðdeild sé mannréttindabrot. Hann mælir með úrræðum á vegum Reykjavíkurborgar sem séu fyrir hendi með sólarhringsvöktun og gæslu. Fyrir 3 árum var dómur héraðsdóms felldur úr gildi, maðurinn var sýknaður og metinn ósakhæfur. 2019 var þess krafist að maðurinn yrði látinn laus en héraðsdómur hafnaði því og úrskurðaði hann í áframhaldandi öryggisgæslu á ábyrgð yfirlæknis réttargeðdeildar. Þó þannig að hann dveljist á sambýli fyrir geðfatlaða eða annari sambærilegri búsetu með sólarhringsgæslu og hæsta öryggisstigi samkvæmt mati viðkomandi svæðisskrifstofu í málefnum fatlaðra. Velferðarsvið Reykjavíkurborgar hefur vísað málinu frá sér og það nú hjá félagsmálaráðuneytinu. Það náttúrulega líka bara skömmustilegt að einstaklingur sem með heilaskaða sé hafðurinn á réttargeðdeild. Að hann er ekki að fara lagast. Hann sviftur öllum sem réttindum þegar að búa að gefa út að hann eigi ekki að vera þarna. Það ekkit sem þetta stoppa hann í að fara í heimsókn, fara í jarðarfarir út á landi eða fleiri hluti. En þetta náttúrulega bara mannréttindabrot, ofan í mannréttindabrot, ofan í mannréttindabrot. Það hafði sérstaklega gaman að afa mínum.
og þarna þeir voru miklir mátar að hann var oft hjá honum í sveitinni og hann gat ekki komið í jarðaförina hans. En svo aðfangadag, hann fer ekkert að koma til foreldra, að það ekki mannafl fyrir það og þótt að móður hans treysti sér til að fá hann án fylgdar, þá það ekki til boðið, þetta bara reglur. Þegar hann þarna í vörslu og maður skilur ekki alveg hvernig það geta allir bara sett í þegjandi og hljóðalist meðan hann þar. Maður veit alveg að hann getur öðruglega verið erfiður. En það ekki þannig að hann sé ekki húsum hæfur, hann geti ekki hitt fólk eða gert eitthvað. Ég skil bara ekki alveg hvernig staðan orðin svona í dag. Þetta alveg eiginlega ótrúlegt. Nú nýhafinn úrslitaleikur Evrópumótsins í fótbolta. Englendingar og Ítalir eigast við á Wembley leikvanginum í Lundunum og England hefur þegar skorað fyrsta mark leiksins. Ljúk svo skoraði á þriðju mínútu. Arnar Björnsson staddur á sportbar í miðbænum þar sem fjöldi fylgist spenntur með líkt og víðum heim. Arnar, það mikið undir í dag. Já, það sannarlega mikið undir í dag og stuðningsmenn Englendinga sem eru hérna á ameríska barnum fögnuðu rosalega þegar að tvær mínútur voru búnar þá skoruðu Englendingar. En Englendingar freista þess að vinna Evrópumeistaratitilinn í fyrsta sinn. Ítalir unnu sinn eina titil fyrir 53 árum. Eða árið 1968. Tveimur árum áður unnu Englendingar heimsmeistaratitilinn. Síðan þá hefur ekki mikið gerst í herbúum Englendinga. En það ekki bara fyrst með leiknum hér á landi, Íslendingar á Ítalíu og í Englandi eru spennti líka. Hér bara óbóðslega mikil stemming. Ég hef ekki séð breyta eins glaða í þau 7 ár sem ég hef búið. Ná, það bara... að fagna út af götum og almenningssamgöngum og fáninn í öllum gluggum og bíbóar öllum bílum og allir pappar bara löngu uppbókaðir. Þetta bara eins og aðfangadagur fyrir 10 ára gamla, þegar maður var 10 ára. Hér ekki talað neitt, eða þú ferir eins og fórum út í bara búð, út í supermarkaðinn, að þá ekki talað neitt annað. Hvert einasta þorp á Ítalíu er búin að setja einhvern maxi skerm út á torg hjá sér og hérna í Róm eru hvert einasta hverfi með maxi skermi og hvert einasti veitingastaður og kaffi bara komu sjónvarpið út. Bretar hafa farið gegnum mjög erfitt tímabil með Brexit og mjög svona erfitt að slæmt COVID en núna þess að allir séu bara komin saman með eitthvað svona jákvæðni og von. Yeah, I mean this means so much. It's probably the biggest game since the 1966 final of the World Cup. You know, We're just really nervous and it means so much. Það svo mikil undirliggjandi spenna, það svo mikil að það bara þetta skiptir alveg rosalegu máli að fara í vel í kvöld fyrir alla og þegar við vinnum að það verður hérna þjóðhátíð. Það alveg hreint. Football is definitely coming home. Áfram England. Já, það rífandi stemming hérna á barnum og hérna eru drengir sem halda bæði með Ítölum og Englendingum. Strákar, þið eru á bandi Englendinga, hvernig líður ykkur? Hann að koma heim. Fótboltinn að koma heim. Fótboltinn að leiðin heim. Er þið vissir að þið vinni? Já, hann að leiðin heim. Við vitum það. Jú, svo með drennu. Hvernig er stemmingi búin að vera í dag? Gerðið. Mjög góð. Og hérna einn á bandi Ítalana, hún þú sóttið spaldur það ekki? Þetta er hægt sótt eins og er að það. En þú ert ekki búin að gefast upp? Nei, við snúlum svið eftir. Ertu ekki það, er spaldur yfir stöðinni? Það er erfitt líf. Forza Italia! Já, það eru í fínni stemmingu hérna og hérna meginn eru Bretar. Ég veit ekki hvort að við náum að tala við þá. Are you into the game? It's coming home! Czech Republic! Ég heyri það að það rífandi stemming hérna á Bartum og ég held að við kveðjum héðan af ameríska Bartum. Rífandi stemming og staðan er 1-0 fyrir England. Takk fyrir það, Arnar. Við fylgjumst með stöðunni hérna og greinum frá en ef hún breytist eitthvað hérna í og meðan við erum í loftinu hér í þessum fréttatíma. En verulegt öngþeyti hefur verið helgina og Keflavíkur flugvelli vegna tafa bæði við komur og brottfarir. Skriffinnska tengd heimsfaraldri helsta orsökin. Umferð Keflavíkur flugvöll hefur þrefaldast á milli maí og júní mánaðar á þessu ári. Í maí fóru rúmlega 45.000 farþegar völlin. En í júnímánuði voru þeir tæplega 136.000. Er það mikil breyting frá janúar og út apríl á þessu ári, þegar farþegatölur voru á bilinu 11.500
og upp í rúm 22.000. Mikið öngþveiti hefur verið í Keflavík, bæði í komusal og við brottför vegna eftirlits við bólusetningarvottorð og COVID-próf. Farþegum sem voru að koma til landsins og fjölskyldu sem býðu ferðalanga þótti nóg ösina í flugstöðinni. En við sem eru full bólusett og með öll þessi vottorð að vera í biðröð með 2000 manns þarna inni, það var stappað, ég aldrei á ævinni lent í öðru eins þarna inni. Víða erlendis að þá eru sem sagt, heimamenn, þeir fá að fara í ákveðin hlið og svo sem sagt, ferðamenn eða túristar eða hvað það nú er, þeir fara í ykkur önnur hlið og já, ég held að væri allt í lagi að aðgreina þetta. Biðin eftir komufarþeganum var drjúg. Við erum að bíða til stelpunni minni sem að koma frá Frankfurt og hún bíður hinum einn í langri röð líka. Þannig að það mikið fjör hérna, mikið af fólki. Frá janúarmánuði og til og með júni fóru tæplega 415.000 íslenskir ferðamenn Leifsstöð og tæplega 658.000 erlendir ferðamenn. Umferðin völlin núna þó aðeins þriðjungur þess sem var þegar mest lét 2019. Þegar mest fóru rúmlega 40.000 manns þennan völl á einum sólarhring. Fyrirverandi byggingafulltrúi Reykjavíkur vill að stjórnvöld skipi þriggjamanna sérfræðinefnd til að kanna galla í nýlegum húsum, svo hægt sé að fyrirbyggja mistök endurtaki sig. Húseigendur borgi fúlgur fjár vegna galla. Magnús Sætal hefur langa reynslu af byggingum en hann var byggingafulltrúi í Reykjavík í tæpa 2 áratugi og var hjá byggingadeild borgarverkfræðins í áratug þar á undan. Hann segir að svo virðið sem byggingarannsóknir eigi ekki upp á pallborðið hjá stjórnvöldum, búið sé að leggja nýsköpunarmiðstöð niður og rannsóknastofu byggingariðnaðarins. Mikið tjón sé í byggingum vegna galla sem stafa geti af hönnun, efni eða framkvæmd. Húseigendur greiði fúlgur fjár vegna mistaka. Hann leggur því til að stjórnvöld skipi þriggja manna rannsóknarnefnd, nefndamenn hafi allir hönnunarréttindi, einn sé burðarvirkishönnuður, annar lagnahönnuður og sá þriðji arkitekt. Hlutverk hennar vera að láta rannsaka meiriháttar galla sem framkomi í byggingum innan 6-15 ára frá því að þær voru teknar í notkun. Tilgangurum með rannsókninni að leiða í ljós hvers eðlis gallin var og veita síðan út frá því fræðslu þannig að gallarnir verði ekki endurteknir. Samkvæmt tillögunni verði byggingameisturum verktökum og ráðgjöfum skylt að tilkynna til nefndarinnar þau verk sem ekki falla undir eðlilegt viðhald og nefndi síðan ákveði hvort rannsaka skuli frekar. Sérstaklega finnst mér það að vera orðin þörf á því þegar að búið að slátra öllum alvöru byggingarannsóknum í landinu sem mjög mikið alvöru mál á mínum dómi. Magnús er gallaði byggingum því miður allt og útbreytt vandamál og það sjái hann sjálfur á ferðum sínum höfuðborgarsvæðið. Við þekki dæmi af 3 húsum sem öll eru 13 ára gömur ykkur svoleiðis frá því voru tekin í notkun. Og þar verið að skipta þakefni og hluta þakeinangrunar. Kostnaður per íbúð að meðaltali þar eru 1300.000. Magnús segir að ekki ætti að koma að slíku viðhaldi fyrir eftir 40 ár. Fyrir utan allt annað þýði þetta síðan miklu meiri efnisnotkun sem varla sig í anda þeirrar umhverfisverndar sem nú ríki. Ekki liggi fyrir hvert umfang slíkra galla sé en sporin hræði segir Magnús og vísar í fyrir vandamálins og alkalískemdir og steypu sem ekki var frosthólin og fleira. Tillöguna laðan fram í stjórn húseigandafélagsins en á von á að hún verði send stjórnvöldum. Sem að sjálfsögðu munum stinga inn undir stól. Skógarþekja á Íslandi eykst til muna ef staðið verði við markmiðum kolefnislosun næstu 2 áratugi. Eðlilegt að skipta skoðunni sé skógrækt því hún breytir landslagi, segir sviðstjóri Þjóðskóga. Hann telur mófugla ekki hættu vegna skógræktar. Skógar á Íslandi þekja nú sem nemur hálfum Reykjanesskaga eða svo að sögn Hreins Óskarssonar sviðstjóra. 50.000 hektara lands eru ræktaðir skógar og markmiði samkvæmt drögum að skógræktar áætlun að þeir verði rúmlega tvöfalt stærri til að uppfylla markmið laga kolefnis hlutlaust Ísland árið 2040. Tré á Íslandi geta orðið alltaf 400 ára gömul. Sviðstjóri Þjóðskóga segir skiljanlegt að fólk hafi skoðanir á trjárækt og þær eru ansi sterkar, en skýringin kannski sú að skógrækt breytir landslagi. Skógur í rauninni og skógrækt þýðir breyting á landi og það ofsalega tilfinningamál að fólk man hvernig landið var þegar var ungt og sumir sjá þessa breytingu sem neikvæða, aðrir afskaplega jákvæða. Stærstur hluti landsmanna, 95% vill meiri skóg. Samkvæmt könnun skógræktarinnar vilja 95% landsmanna meiri skóga.
Hreitt segir yngra fólk sérstaklega sækja í skóana og líti á þá sem hluta náttúrunnar. Landnámsöld talað að það verið 25-40% skóarþekja sem þá bæði kjarr og birkiskóar. Þannig að við kannski með 15. eða 20. af því sem að var þá. Og það virkilega vanda til verka og reynt að gera það. Þannig að það hugað að útsýnið fornminjum, náttúruminjum og öðru slíku. Sko. Þannig að við reynum að gera okkar besta í að skipuleggja skóga vel. Hættuleg hitabylgja geisar nú aftur í vestur og suðvesturríkjum Bandaríkjana. Í gær mældist rúmlega 47 stiga hiti í Las Vegas og á föstudag mældist 54 stig í Dauðadalnum í Kaliforníu. Hitabylgjan hefur magnað upp mikla gróðurelda sem hundruð slökkviliðsmanna berjast við. Tveir þeirra létust við störf sín þegar flugvél þeirra hrapaði. Þá hefur hitinn á vesturströnd Bandaríkjana og Kanada einnig leikið bændur grátt og bæst ofan á efnahagslegar afleiðingar faraldursins. My grandpa's been farming since the early 70s and he's never seen something like this. Fruit that would have been marketable has now just shriveled up right on the plant here. And also you can see that even just the plant itself is just drying out and most of the fruit it would make, you know, a higher grade but now we're selling it for much lower cost. Talsverðar skemmdir urðu á smávirkjunum á Norðurlandi miklum vatnavöxtum í síðustu viku. Mest var tjónið á tveimur bæjum þar sem bæði stíflur og inntaksmannvirki skemmtust. Ofarlega í Merkjárgili skammt austan við bæinn Fornhóla í Fnjóskadal er verktæki á vinnuvél að fergja aðrennslis pípu frá stíflu ofarlega í áni. Hér gekk mikið á í gríðarlegum vatnavöxtum miðja síðustu viku. Vatnsflaumurinn fyllti uppistöðulóni hér að Auragrjóti og færði stífluna í kaf og tók í sundur lögnina sem að leiðið vatni hérna niður í túrbínuna í virkjuninni. Jón Sigurðsson bóndi á Fornhólum segir að í rauninni hafi allt verið úr lagi gengið eftir flóðin. Stíflan sjálf stóð þetta af sér en mikil vinna hefur farið í að fylla í skörð sem vatni rauf í varnargarð og að lagfæra pípuna. Allt rafmagn á bænum kemur frá virkjuninni og því þarf að keyra dísilrafstöð. Jón gaf sér ekki tíma í viðtali öllu atvinnum en vonast til að viðgerðum fari að ljúka. Í Ljósavaskarði rauf síðan kamps á stífluna við virkjun bænda á kampstöðum og stórskemdi inntaksmannvirki. Hér verður ekki framleitt rafmagn á næstunni. Náðu að rífa með sér stífluna í heimarafstöðinni og svo bar hún svo mikinn aur og gróð með sér og hún fyllti hérna pípuna alveg einhverja leið allavega. Allt þriggja fasa rafmagn fyrir búið á kampstöðum kemur frá virkjuninni. Það drífur mikilvægan tækja búnaði búreksturinn og húsabænum eru hitu með þriggja fasa rafmagni. Við þurfum að grafa upp pípuna, allavega það sem hún er full af möl, skipta því út. Svo þurfum við að endurbyggja stífluna. Fleiri heimavirkjani stöðuðust í vatnavöxtunum en þær eru nú flestallar komnar í lag. Glerárvirkjun er hins vegar ekki enn komin í gang, en hún hefur ekki framleitt rafmagn síðan 30. júní. Breska kaupsýslumanninum Richard Branson var í dag flogið út í geim og til baka í geimferri sinni Unity. Ferðin gekk vonum framar og tók einungis 1.5 klukkutíma, en flogið var frá Nýju Mexíkó upp að jaðri gufukvols jarðar. Virgin Galactic fyrirtæki Branson stefnir á að ferja viðskiptavinu upp í geim gegn greiðslu á næsta ári. Það hyggjast auðkýfingarnir Jeff Bezos, stofnandi Amazon og Elon Musk, stofnandi Tesla, einnig gera sem fyrst. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra afhjúpaði í gær verkið Frelsi eftir Sigurð Guðmundsson myndlistarmann. Verkið til minningar dansk-karabíska þrælin Hans Jónatan sem varð verslunarstjóri og bóndi á Djúpavogi. Hans Jónatan fæddist í þrældómi á dönsku Jómfrúaeyjum 1784. Móðir hans var ættuð frá Afríku en faðirinn var hvítur og hörund, líklega danskur. 7 ára fluttist hann til Danmerkur og gat sér síðar gott orð í orustunum Kaupmannahöfn 1801. Það dugði honum ekki til að losna undan ánauð, hann strauk til Íslands og settist að á Djúpavogi. Ekkert bendi til þess að Hans Jónatan hafi liðið fyrir dökkan hörundslit hér á landi. Afkomendur hans og eiginkonunnar Katrínar Antoníusdóttur frá Hálsi í Hamarsfirði hafa dreifst allan heim og teljast nú 1000. Í gær var opnuð í bræðslunni á Djúpavogi sýning Sigurðar Guðmundssonar Alheimurinn ljóð. Þær eru 26 verk frá 1969 til dagsins í dag.
Lista og menningastarfið flytur sem sett á Djúpavogi. Og við förum í við voginnana í Vogshúsi svo kallaðan sem við munum þá byggja upp fyrir listasafn sem við köllum Arslonga og mun spáu því að það muni skipta miklu máli fyrir samfélagi hér og þennan landshluta að hafa það. Það alþjóðlegt safn sem opið á Ásgrundvelli, high-tech og í stöðu sambandi við menningastrauma bara allan heim. Og þá að veðri. Gengur í suðaustan 8 til 15 metra á sekundu með rigningu sunnan og vestanlands á morgun en hægari og lengst af þurrt og bjart norðaustan til. Kviður við fjöllum landið vestanvert gætu skapað hættu fyrir farartæki með aftan í vagna. Hægari suðvestanátt og skúrir vestast annað kvöld. Hiti 10 til 23 stig hlýjast norðaustan til. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Úrslitaleikur Evrópumóts karla í fótbolta stendur nú yfir á Wembley í Lundúnum þar sem Englendingar og Ítalir eigast við. Serbin Novak Djokovic og Ítalinn Matteo Berrettini mættust í úrslitum einleiðarleiks karla á Wimbledon mótinu í tennis í dag. Lionel Messi vann langþráðan titil með Argentínu í nótt. Og við hittum á fótboltastjörnur framtíðarinnar í Kópavogi í dag. Þetta og fleira í íþróttum hér á eftir. Og þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Mikið fatlaður maður hefur verið vistaður á réttargeðdeildinni á Kleppi í 4 ár án allrar nauðsynlegrar þjónustu. Hann var sýknaður af líkamsárás 2018 og metinn ósakhæfur. Ættingjar og yfirlæknir segja brotið sé gegn mannréttindum hans. Englendingar skoruðu eftir tæpar 3 mínútur í úrslitaleik gegn Ítalíu í Evrópumótinu í knattspyrnu sem hófst núna klukkan 7 en hann hefur verið beðið með mikilli eftirvæntingu. Nú þegar fyrri hálfleikur hálfnaður er staðan enn 1-0 fyrir Englandi. Umferðum Keflavíkurflugvöll hefur tekið heljarstökk á milli mánaða. Mjög margir farþegar hafa farið völlinn síðustu vikur og fjöldin veldur töfum vegna vottorða og COVID-próf. 2 slökkviliðsmenn létust í baráttu við skógarelda á vesturströnd Bandaríkjanna í dag. Mikil hitabylgja hefur magnað upp eldana. Suðstjóri Þjóðskóga segir eðlilegt að sterkar skoðanir ríkjum skógrækt því hún breyti landslagi. Skoðanakannanir sýni að meiri hluti þjóðarinnar vilji meira skóglendi. Þessum fréttatíma lokið og komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á ruv.is. En við segjum þetta gott að sinni. Þökkum samfylgdina helgina verið sæl. Á RÚV í kvöld.